A o lea ua taunuu mai sui o le faleoloa faatoaga i le taeao nei, o le susuga ia Craig ma le susuga ia Soke i lenei taeao. Manatu foi o nisi o faalauiloa aua le nofo silafia i le tatou atunuu. Ia, faatalofa atu i lenei taeao, ia, i lua susuga i lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo le folau manuia. Ia, Lagi Matafi, ia, faatalofa masani a le tatou polokalame, ia, le faaopoopoga o le faiga paaga a le tatou 685 Radio, ia, ma le Samoa Agriculture Store, i ona polokalame i taeao sulu taitasi. E ofo alofa ma faatalofa atu ai, ia, le Pulega ma le malu o le tatou kamupani, le faleoloa oloa mo faatoaga i ona lala e tolu, tasi Salafai Salelologa ma le lua i Upolu nei, i Vaitele i lona lala autu, ia ma le tasi i le fatu o le taulaga, ia o lo o tautuaina ia si o tatou atunuu. Faatalofa atu, tupu mai si o tatou atunuu, tama, tina matutua, faifeau ma latou faletua, le tupulaga lalovaoa, ia aua le usu foi lenei itula o le taeao. Ia faatalofa atu ma ofo alofa atu tatou polokalame Good Morning Samoa. Malo, malo le usu lenei taeao, malo Soke. Malo lava soifua. Tuna ua uma ona paelago le faatalofa foi i lenei itula o le taeao, e ala mai le i lau soatau i lenei itula o le taeao. Ia o le faatalofa lena Samoa, ia ou te iloa le polokalame masani a le tatou faleoloa faatoaga i luga o le tatou alaata o le 685 radio, ia i taeao o aso Lua taitasi. Ia le gata foi lea o faalauiloa, ia mo le nofo silafia foi e le mamalu o le tatou atunuu, ae aua ne i galo i o tatou au faalogologo ma i latou foi o lo o taumulimuli lava i le tatou polokalame, ia o i ai foi nai fesili mulimuli ane ona tuuina atu lea i luga, ia ae aua ne i misi lau komeni, ia vave mai lau tali ma tulaga faapena. Maua foi pepa talafua, talafua i tatou oloa. Ia nei taimi a lau Afioga Tonu Nataua, ia, e le, e leai se mea o maua fua i lenei taimi. Ioe, ana outou lava le tufa fua le mea. Ae pei o tulaga na, e aua ne i misi o tatou polokalame i aso Lua taitasi, ia maua ai foi nai faamanuiaga, ia mo le mamalu o le tatou atunuu. Malo. O le a lafo atu le avanoa, aua ou te iloa o lea ua talitali mai le toatele po o le a le fesili mulimuli ane e maua ai le pepa talaloa, faamolemole. E tuai le campaign a ua alii a le vave matou tufa fua. Vave a outou. Mea tau. E ni lua pepa talaloa se i ua tufa. Saunoa. E manumanuga lava ona o le tatou taimi, e utiuti le tatou taimi, ia, a o se vaega foi nei te ua faasalaina maua e lau Afioga foi nei tula le taeao. Ia, ou te iloa ta mea faasolo tatou polokalame, ia ona o tatou tuu atu loa lea o le avanoa i le tatou faiaoga, ia se i faalogologo tamaiti aoga mo fesili ma tali i lenei itula o le taeao. Oloa o lo o ua i ai i le faleoloa faatoaga, e tau pea lava ona faailo. Ia. Mo nofo silafia. Le gata i le aufaifaatoaga foi o togalaau aina, o laau toto, ia ma le gataifale foi, e ese le tulaga maofa o lo o i ai le tatou faleoloa. Le aso ananafi sa taumafai e kilia le tatou container o lo o i totonu o le lotoa. Okay. Ia o lo o talia foi la le isi container. O lo o taunuu ma le tatou vaa lauoloa o lo o taunuu. Tulaga o lo o i ai le sapalai, lava ma totoe, tele ma anoanoai. Manaia. E le o i ai se avanoa e mafai ona muta, gata, pe sioti a tatou oloa. Sau. O lo o sau lava. E i ai a tatou oloa new arrivals, e i ai tatou oloa packing stocks. Ia. Ia, e i ai foi a tatou oloa ua mafai ona faaopoopoina ia le tele, ia a o se tulaga ina ia lava e tali atu ai i le manao lautele o si o tatou atunuu i aso fai soo i o latou atinae o lo o ua i ai. Malo, faafetai. Soke. Ia, o tulaga lava faapena, o lo o i ai o le tatou e le mafai ona faatamala le faleoloa faatoaga, a, ia, aua foi le mea manaomia i aso taitasi, ia le gata foi i lea, pei o le ki lava lea o le faleoloa faatoaga mo mea o vailaau, Ia. aua foi faatama'iaina o o iniseti ma tulaga faapena. Ae manaia le tatou atu i le tatou fesili a Tonu Gataua, ona tatou faaauau ai lea o le tatou foi talatalanoaga e uiga foi i oloa o lo o mo le faleoloa faatoaga. O le ala le meaalofa o le fesili pe a sao? Ia, ua ma sui ma tatou voucher. Lua vouchers, tai $50. Tai $50. O lona uiga la o le tali e tatau ona e comment mai luga o le tatou live 685 radio. Okay. O le tagata la e muamua sao le tali o le tagata lena. O tulaga na e i ai tatou polokalame pe uma vai, faaaogaina mai le tatou YouTube channel, ia ma le tatou Facebook live. Okay. Ona e i ai isi e le o maua mai le tatou Facebook live, ia ae faaaogaina mai le tatou YouTube channel. O le tali muamua la, o le fesili muamua la, o le a, le YouTube po o le... E so o se mea lava. Ia la muamua la le tatou Manaia, manaia le Facebook, manaia tasi le Facebook. Ia, tasi le Facebook, tasi le YouTube. Tasi le YouTube, manaia tele le... E lelei lena e le tau e misa ai. Ia, e le tau e misa ai. Te ua fai mai complain, complain nisi foi nei mea ia. Manaia. Ia, sa fesili. O le fesili o le tatou, o le tatou Facebook. Ia. Manatua tatou polokalame faifaipea i aso taitasi, e le mafai ona tatou faia se fesili aunoa ma le tauina ma tatou faatalatalanoaina i tatou polokalame i aso taitasi. E lua vailaau fitu aso o lo o mo le faleoloa faatoaga. Okay. Ia, mention mai lena po o le a igoa o tatou Vailaau ia e lua. Vailaau fitu aso ni e lua. Ia, o le tatou fesili lena, ia ae o le a matamata atu pea ia le afioga ia Tolonataua ia ma i matou nei, i o tatou comment i luga o le Facebook. Ia. Talitali mai tatou loa i luga o le YouTube, ia o se taimi mulimuli tuuina atu le fesili mo tatou, ia ona tuu mai lea o tatou tali. A o le tatou fesili lena mo luga o le tatou Facebook. Tau mai ia igoa o vailaau ia fitu aso e lua. Ia, fitu aso e lua, o lo o mo le faleoloa o faatoaga. Comment mai luga o le tatou live o le 685 Radio. O le tagata la e muamua sao, tagata na e manumalo. Manumalo. E faifeaga e tago foi au e kope foi ngā taipinga o lau kati. Ia, lea la ua talitalia e faagasolo ia isi vaega o le tatou polokalame faamolemole. Ia, a o tatou i ai i luga le, le tatou vailaau, o le tulaga lenei e ese le matautia e le faleoloa faatoaga. Ia. E le o mafai lava ona faaitiitia ia fegasoloai o le mamalu o si o tatou atunuu faiga faatauga e tauala mai tatou vailaau. Ia. O tatou vailaau o lo o i ai e tasi le aso ma fitu aso e lua e pei ona taua. Ia. O le faamanatu ma se toe fagufagu i si o tatou atunuu, o tatou vailaau tasi le aso lenei po o le faga pe ua lauiloa ai. Ia. Agriquat, faatauina i le pemita. Ok. E avatu faafautuaga e le mafai ona faatauina e simisione ia le vailaau i lalo o le pemita simi tatau. A faapea lava o simisione le pemita, e tatau ona susu atu lava simisione e faatauina mai le vailaau ona e i ai ia ia tulaga e pole foi le company ina ne i te i ua i ai se afaina o se isi lava i le vailaau nei, ia ona tuuaia lea o le isi tagata. Faamolemole tautuana ia lau saogalemu i le soifua maloloina o lo o ua tatou i ai. Le everyday life, ia, po o le manao lautele lava ia i aso fai soo a le faifaatoaga, o lo o ua i ai ia tatou meafaigaluega ia mo le faiga o lau atinae. I le tulaga o lo o i ai le agaese, ia o le faili, ia o le oso, o tui, tui lapopoa, tui laiti, o suo lapopoa ma suo laiti, o piki, o piki i le itu o lo o i ai ia le isi itu e mafai ona fai faatolopa foi lea, e fai faamelee. Ia o le isi le isi piko foi lea e mafai ona asua ia pe aveese foi ni maamaa pe ni tulaga e eli ai ni alavai ma tulaga faapena. Tulaga o lo o i ai a tatou lako, rakes o lo o i ai, e i ai le latou uga, e i ai le lako alamigi, e i ai le lako uamea. Manaia. Ia o tulaga na o lo o i ai. E ese foi ia le omai foi a le kolisi foi lea faafaifeau malua, ia latou tapenaga, ia ua le i leva nei ona toe ae le kolisi. Ia lea sa lolofi atu mo faiga faatauga foi. Tulaga na o lo o i ai a tatou meafaigaluega na mo le faaaogaina i galuega i aso fai soo. Ia a tatou mai loa la i tua o palaau a tina, o lo o ua i ai la tatou water tank, ia po o tatou tamai tipoti na faaaogaina mo le fuiina o togalaau a tina. Fagaau, o lo o ua i ai tatou set e mafai ona faaaluina ia mo le faiga o le connector, o le joiner, tulaga faapena e faiga mo le faaaogaina o tatou fagaau. E le faagaloina foi la le tulaga o lo o i ai le tatou chicken manure, ia po o le tatou taga palapala lea o feau o moa se i tulou. E o lo o i ai foi a tatou taga pulu. O tatou e i ai le tulaga foi lea e faaaogaina lava ia tatou vaega o lo o i ai i le taimi nei i le olaga ma le soifuaga o lo o tatou i ai. Pei o le vaega lena o lo o aumai e le Faleoloa Faatoaga, aua ua mamasania ia tatou faitogalaau i vaega nei. Lea la o lo o i ai tatou pulu, tatou feau o taga palapala e feau o moa se i tulou. E i ai le tatou overseas, e i ai le local. Maua uma lava faleoloa faatoaga. I isi o taga palapala, taga palapala mo le faiga o lau faamiliga, taga palapala mo le siiina o lau faamiliga, ma le taga palapala e toe faaopoopoina i se mineral e faaopoopo i le fanua ua atofaina mo le faiga o lau faamiliga. Vaega uma ia o lo o ua maua e le faleoloa faatoaga, fesoasoaniga mo oe. A o le puipuiga foi la ia lea o lau atinae ma lau togalaau, o lo o ua i ai a tatou pa, o lo o ua i ai a tatou pou, o lo o ua i ai le tatou meafaigaluega mo le tosoina e faamalo ai le tatou pa. E le gata i le pa o lo o faaaogaina mo le siomea lea o fanua po o aoga, o le pa mo pa povi, pa puaa, pa mo le manu filemu, a o le pa moa la, o lo o ua i ai tele lava ma totoe le sapalai o lo o ua i ai. Manaia. Malo. Toe faamanatu le fesili. Ah, faamolemole Soke, toe faamanatu le fesili. E le i ai se tatou tali nei i le taeao, ae o le fesili lea na avatu, e lua vailaau fitu aso. Ah, Ia, sao lelei. O a la igoa vailaau ia e lua? Ia. Afai e te silafia igoa vailaau ia e lua, ona comment mai lea i le tatou live. Ia, o le tali muamua lava e sao i luga o le Facebook, o le a faamanuiaina i le pepa talaloa $50 mai le faleoloa o faatoaga. Afai foi o lea e te matamata pe te maimoa mai fafo ae te silafia le tali o le fesili, e mafai ona e tali mai, ia ona nominate mai lea o le tagata o lou aiga i inei i Samoa e piki le pepa talaloa lea e fesoasoani i le faatau. Ah. Ia, pei o le tulaga lena o le tatou fesili, lena ua uma ona e faamatalaina le, le auga tonu o le tatou fesili. Ia. Ia, ma e faatali foi ni tali. Ae manaia foi le tuuina atu o le fesili foi i luga o le YouTube. Ah, Ia, o le YouTube la, Ia. tau mai ia size e lua o le pa o lo o pa puaa o lo o maua i le faleloa faatoaga. Ok. Ia, o le fesili lena mo le tatou YouTube. Ah, Tau e mai lelei. size E lua. E lua o pa. O le pa puaa o lo o maua i le faleoloa faatoaga. Ia, so, na o le maualuluga, ah, ia, ae aua le taia foi le, le, le umi o le pa, ae o le size e maualuluga faamolemole. Ia, fa, fono faapipii atu foi i nisi foi o tulaga o faapea ona faamatalatalaina le susuga a le uso ia Craig. E i ai le tali lea ua sau. Ia. Ah, o le round up ma le sting. Round up ma le sting. Ia, o te, o le tali sao lava lena. Tali la lea o lea? O le Facebook. O le vailaau. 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 Oh, ae tali mai Satish ai ono. Satish ai E leai se faatoaga ae sao lau tali. E fai le fale o Kiulu. Leai se faatoaga ae sao le. O fea e sau ai ma le tali. So le ka fefe. Ia. Ia, pe i se foga umi o lo o mafuta ai le Satish. O le ia, ke loa la ua o ngā voi le kali si au o Satish ua kailoa. O le igoa ia o vailaau fitu aso a. Ia, sao lelei. O le round up ma le sting. Ia, o ia tatou vailaau fitu aso. Mai le ke au le le pepa talanoa se i ou kago e kusi atu le suafa o le tamaloa Satish. Ia, ma lau peni faamolemole lava se. Ah. Ia lea la ua sao le tali o le o le Facebook, a o le YouTube. O le a foi le fesili a le YouTube faamolemole? Tau mai size e lua, ia, o le pa puaa o lo o maua i, po o le pa meaituaolo o lo o maua i le faleoloa faatoaga. Tau mai size se lua o le pa o meatuaolo po o le pa lea puaa o lo o maua i le, ah, tusa o size se lua ia tau sue atu. Ah. Ia, a mo le faafaigofieina o le tatou fesili. Ia. O pe talanoa i futu. Ia, ah, talanoa i futu. Talanoa i futu. Ah, mo le faafaigofieina o le tali o le tatou fesili. Ia. Ia, ona e manumanuga lava o le tatou taimi. Ah. Ia, sao. Ia, lona uiga e tatau ona e tali mai faapea, 145 futu. Ok. Ah, tulaga Ia. faapena. E 983 futu. Ok. Ia, pe 1.2 futu foi. Ia, Ia. tulaga faapena. Mo le faafaigofieina o le tatou fesili lena. Ia, Satish, koe alu i luga i le YouTube. Manaia foi le suega o le mea e fai ai lau faatoaga. A faapea e te manao ia i le pepa talaloa $50, e te alu la i luga i le YouTube e tali mai pe a faapea o lea e te maimoa ma e faafofoga mai e te silafia le tali o le fesili nei. A lea o le a faaauau atu le talanoa atu ia a foi se ko i nisi vaega o le tatou faalauiloa faamolemole. Ia, pei o tulaga faapena, nisi o tatou faalauiloa. Ae le gata foi i lea, o le tatou faapitoa o lo o alu i le taimi nei. Ia, pei foi o lo o i ai le tatou talitonuina foi o le dengue fever. Sa, ia. Lea ua i ai le faapitoa mo le mamalu o le tatou atunuu, aua ne i misi ua lou avanoa lava lenei. Faataitaiga o le tatou vailaau lea o le Icon, e faga ai totonu o tatou maota ma laoa ma faga ai fafo, ia mo le tineia lava o le iniseti, ia o loi, o tulaga faapena, aemaise lava le namu, o lo o feaveaia ia faamai. Sa faatauina i le $50, lea ua faatauina na o le $40, o lo o faatauina atu i le mamalu o le tatou atunuu, ia le tatou Icon. Ok. Ae le gata foi i lea, ia, ua faatau faatasi atu ai ma le tatou 8 lita. 8 lita, aua o le fua lena o le, o le Icon. A e faatauina le Icon, e 8 agai i le 10 lita i le vai, na sui faatasi laia ma le Icon, ona fana ai laia lea o lou maota ma laoa, tonu ma fafo. Ae le gata foi i lea, e i ai foi le tatou, o le, o le trap, e faaaogaina e tapue ai ia, ia namu, ia ma faatamaia ai namu. Sa faatauina i le $170, ua $140 lo faatauina i le taimi nei. A e faatauina, e alu atu faatasi ai ma le tatou aitukia, o le tatou pauka lea e mafai ona faaaogaina ai. Ia, e alu atu faatasi ai, ia, mo le, mo le, mo le tapueina ma le faatamaia o namu. Ia, o le tatou faapitoa lena o lo o alu i le taimi nei, ia, mo le mamalu foi o le tatou atunuu. A o le tatou sprayer lea e 8 lita, sa faatauina i le $100, ia, ua na o le $80 e mafai ona e faatauina ai i le taimi nei. E mafai ona faatauina faatasi, ia, ma le tatou Icon, ia, ona fana ai lea lea o lou maota ma laoa. Ia, o le tatou faapitoa lena mo le faafofogaaga mamalu o le tatou atunuu, ou te iloaina, pei ona le pau lenei o le vaiaso e faaalu i le tatou faapitoa lena. A, aua ne i misi lou avanoa i lenei vaiaso, faatauina ai sau vailaau e puipuia mai ai i o tatou aiga, ia, i, mai i faamai o lo o feaveaia e le namu, ia ma tulaga foi faapena. E i ai le tali lea o sau luga o le YouTube, 3 futu ma le 4 futu. 3 futu ma le 4 futu, sao lelei. Oh, e la ua mai sao lau fai faatoaga. Ia, ia. Se tusi ane ala le suafa faletoi, faletoi, faamolemole lava. Ah. Uma pisupo. Uma pisupo. Faletoi. Ia, faletoi, faletoi, ia, lea ua sao lelei lava. ia le tali o le tatou fesili lea. Ok. Mo le faafaigofie, o le a e sisili e laga e tau faigata foi i nisi o tagata na ae mai luga o le tatou ofisa ona o le fogafalelua. Ae afai o faafofoga mai Satish ma Faletoi, te lua agai sao lava i o i le faleoloa faatoaga i Vaitele. Piki ai ia lua pepa taloloa. Ah, ia. Kuini Mate Tuisalia, 185 futu. Ia ngā o le vaa kalasini alii sole. Ke ofo alii. Ke ofo ia. Ke ofo alii sole. Ah, a o lea ua maua le tali, ia, o le YouTube, maua foi le tali o le YouTube o Faletoi Faletoi. Ia, a o le Facebook o Satish Aiono. Lea la ua maua le tali o le fesili ia. Ia, $50 fesoasoani i nisi faatauga a o vaega o faatoaga po o togalaau o a lava ia oloa. A. E, sao lelei. Ia, aua e tele mamalu o le tatou atunuu e pikiina vailaau. O le vailaau lava e faatamaia le namu e tele na, na latou a foi, aveina i le, i le pepa talafua nei o oloa. Ae le gata foi i lea, o vailaau e faatamaia ai ia iniseti o laau totou, kapisi ma tulaga faapena. Ia pei o tulaga lava na te vaai e naunau ai le mamalu o le tatou atunuu, ia, i nei pepa talafua. Ia pei foi ona tatou talanoa, e le o i ai lava se vaega toe maua fua i lenei taimi. Oh, ioe. E gata foi i lea, tulituli pea ia o tatou polokalame masani i luga o le tatou leitio nei, ia aua foi le faalauiloaina o tatou oloa, ia e le gata foi i lea, ia o tatou faapitoa, ia e maua ai foi nai pepa talafua nei mo le tatou polokalame o Aso Lua o aso taitasi. A o lona manaia la Tologatau, e agavaa le motu tele i Salafai, agavaa ma le motu nei i Upolu i le tatou faalauiloa lenei. Aua o se vaega o tilotilo le company, o le mea e lelei ai Upolu, e lelei ai foi le motu tele i Salafai. Aua o le tele o nisi o tatou faalauiloa, ia e polepole vale foi lea le loto ma le agaga ia faatasi ai ma le mafaufau, ona ua na o le lala lava e tasi ia po o Upolu nei. Ia ua i ai se manatu laualuga po o se tofa foi ua ae i le pulega ma le mamalu o le company, ina ia laugatasia ma le motu tele i Salafai. So, o le tatou faalauiloa nei, o le lala autu i Vaitele e faafesagai ma Mose. Ia. Ia o le lala i Fuga le i autafa o le Pelahim, ia ma le lala la i Salelologa, e agavaa uma i le tatou faalauiloa nei i ona tau ua faapauina ai. O lo o maua ai foi i le taimi nei, lava ma totoe mea uma o lo o ua i ai. Malo, faafetai tele i lua afioga foi i le tatou polokalame i lenei taeao. Se i vagana ua i ai se isi vaega e te lua fia saunoa i ai. O le fagufagu lava ia ma le toe faamanatu a le tatou kamupani i le tatou o i aso fai soo, ia e pei ona maua mai e se tama o Satiusi ia le tatou tali o le fesili a le isi maumaga. O luga o le tatou upega tafailagi, ia po o le tatou Facebook page, Samoa Agriculture Store Company Limited, o lo o i ai a tatou faasalalauga uma i faapitoa ma oloa taitasi ua faatauina e le tatou kamupani i le taimi lenei. Ia, o le isi a tatou faamanatu, ia, ia tatou aiga o lo o aitaumalele mai atunuu mamao po o lo o i ai foi i sailiga manuia, ia faaaoga mai a tatou auaunaga o lo o i ai le tatou Samoa Market ma le Maua App i faiga faatauga. Na ona faila mai lava o le tatou faatauluga i le online shopping, pikiina lava i inei i Samoa tatou faatau. Risiti mo matou, oloa i lou aao, ia ona faaauauina lea o tatou faiga paaga. Numera telefoni o lo o i ai, ma asiasi atu i tatou faleoloa i lala e tolu o lo o i ai i Samoa nei. Ae avatu foi se faafetai faaleauau a le kamupani, ia tatou paaga uma ia e le gata i motu tele i Salafai ma Upolu nei, ia ma faipule ma o latou, ma latou itumalo, ia mo taimi foi sa faaaluina, ia aua le asiasi atu ma faiga faatauga i tatou kamupani. Mai ia te au nei ma lou soatau, momoli tele atu lava ia faamanuiaga o lenei aso i le uta ma le tai, lava siga uma, ia o lo o ua tapena ai, ia aua foi tiute ma faiva ua totofi tatou tatou te galulue ai, e le gata i aiga, ekalesia, nuu ma le atunuu, ia aua foi lau faiga filifiliga, filifili ma le poto, palota mo le saoloto. Malo, faafetai. Manuia lua faiva nei aso Seko ma Craig. Faafetai lava i lau Afioga. Ia, ua taualuga le talanoaga ma sui o le Faleoloa Faatoaga i lenei vaega o le taeao. Se isi faaopoopoga i le aso Lua o le vaiaso fou.